mae Pennotec yn gweithio yn economi, i datblygu'r economi gylchol trwy cymryd ein gwastraff ac troi hynny'n gynnyrch o bydd a werthfawr, gobeithio. Da ni'n gwerthu gynnyrch o'r ffibra sy'n tynnu allan o gregyn i granhau dŵr. A y maes da ni'n gwerthu i pyllau nofio a granhau tybiau poeth. Be da ni eisiau gwneud ydy trio tyfu'r busnes efo'r gynnyrch naturiol yma trwy defnyddio'r gynnyrch i granhau rhywbeth fwy fatha llynnoedd a pyllau yn yr ardal. Da ni efo lot o prosiectau gwahanol mynd ymlaen. Mae llawer ohono fo yn gwaith ymchwil a datblygu pethau sydd fatha heb di wedi cael ei wneud o blaen. So fatha pethau newydd, fatha innovation. Dwi'n gwneud lot o gwaith hefo fatha gwaith flocculation a gwaith production. So dwi helpu llenwi boteli ag gwneud y product am i weddi. A hefyd dwi'n gwneud lot o gwaith i wneud efo testio'r product i gweld os weld effaith ar pethau fel dŵr o ponds ag llynna. Rhan fwyaf beth dwi'n gwneud ydy planio gwahanol gwaith labordy, wedyn cario'r experiments yna allan a cymryd lawr yr canlyniadau, iwsio'r canlyniadau yna wedyn i planio gwahanol gwaith labordy i'r fatha wsos nesaf felly. Mae'n anodd disgrifio diwrnod arferol achos dibynnu pa diwrnod ydych chi'n gofyn, pa awr ydych chi'n gofyn. A mae'n lot amrywiaeth o waith da ni'n gwneud, ond dwi'n gweithio allan yn yr maes, dwi'n gweithio mewn swyddfa, so mae'n dibynnu pa prosiect gennym ni ar y funud. Dwi'n mynd yn excited a enjoyo bod yn rhan o fatha scientific innovation sy'n cael effaith ar fatha society gwahanol. So teimlo bod chdi'n gwneud rhywbeth fatha bwysig a cyfrannu at datblygiad mewn gwyddoniaeth. Mae'n rhywbeth reit fatha exciting. Nes i ddisgyn i fewn i pethau mewn ffordd. Nes i ddewis peiriannydd achos o'n i'n licio mae'n application i fatha gwyddoniaeth mewn ffordd. Mae'n dod â yr gwyddoniaeth mathemateg applio fo yn y maes ac mae'n rhywun bach o creadigol i fewn yn yr mysg yna hefyd. Swn i dweud am bod o'n tîm fach, da ni gyd yn trafod pethau reit aml a mae pawb kind of ar yr un page. Dwi'n mwynhau yr amrywiaeth o waith dwi'n gwneud o ddydd i ddydd. Mae'n pwysig o waith da ni'n gwneud. Mae o'n fatha ethics y gwaith a y pobl hefyd. Dwi efo rheolwr da, mae o'n gweld yr da yn pawb a datblygu sgiliau penodol pawb. Swn i dweud gallu gweithio da mewn tîm, communicatio dda efo tîm a planio gwaith a cadw ar ben fatha workload reit uchel, especially ar fatha diwedd projects o felly. Ie, so mae o'n diolch yn syth, llinell syth mewn ffordd nes i fynd i ffwrdd am fatha'r blwyddyn i astudio peiriannydd mewn prifysgol. Wedyn nes i ddod nôl cael swyddi a gwirfoddoli. Nes i cael y swydd a wedyn mewn rhyw fis o cael y swydd yma, o'n i'n cael cyfle i wneud gradd a prentisiaeth yn Prifysgol Bangor. Ers hynna dwi wedi wneud llawer o cyrsiau ychwanegol hefyd ar ben hynna. Nes i fatha cwrs masters efo Prifysgol Aberystwyth a Abertawe mewn filtration, membrane filtration. Ac dwi wedi wneud fatha cyrsiau parhaol, fatha datblygiad personol.
Fel arfer, ma'n i siarad o gyda'n gilydd bob diwrnod. Ma'n i siarad Cymraeg fatha bob diwrnod. Ma'n neis cael siarad y iaith ti wedi dod fyny hefo yn y gweithdy. Am bod mae yna ddim llefydd, lot o llefydd sut ti'n gallu gwneud hynna. I ddatblygu a profi'r broses, mae'n bwysig cydweithio efo busnesau yn yr ardal sy'n medru helpu ni i brofi beth ni eisiau trio wneud yn y dyfodol. A defnyddio Gymraeg i gysylltu efo heini, cael trost nhw i gweithio ar y busnesau nhw. O hwnnw, ffaith bod ni'n gallu cysylltu yn Gymraeg yn hollol pwysig i ni. So nes i graddio o Liverpool John Moores drwy 3 blwyddyn yn ôl. A nes i dod nôl i fama, a am bo fi wedi cael profiad gwaith fama yn rha, o'n i'n gwybod bod yna cyfle yn fama iddo fi. Oedd o'n adra, oedd o'n fatha familiar, o'n i wedi bod i ffwrdd o teulu am 3 blwyddyn, so nath bob dim kind of lein i fyny i fi dod nôl yma, a ni'n gwybod bod yna fatha cyfle da i datblygu fatha sgiliau, labordu a gweithio fewn busnes fatha gwyddoniaeth. Oes, a dyna'r rhan o reswm nes i dechrau Pennotec yn Penllyn. Yn Penllyn dwi'n gwireiddiol ac o'n i wedi gweithio i ffwrdd a wedi dod yn ôl i sut i'r un y busnes i creu swyddi i bobl ifanc, yn enwedig yn gwyddoniaeth, yn archor STEM. So gobeithio pan mae'r busnes ei hun yn datblygu, fydd swyddi'n datblygu hefyd.